Ah, kani. Pa-picture na mo. Artista ka ni ron. Ano, wala artista ron. Dili sa Igel. Amot na yun sa laing kuan par sa laing. Ah, laing gasolinahan. Sa laing gasolina. Ah, oh, nakakag mga motor. Wala tag-andar. Ganahan pa mo na. Puyo lang sa mo. Puyo tani. Ya kami ani, di man pwede magpuyo. Ate kaunon. Kasi nag-hire mo diha kuan dancer. 300 pesos. Kani diri pila man ni diri dapita, barato ra. Ay, dito na dira mahal jud eh. Wala jud barato gasolina ron. Oh, dama kay mga motor oh. Say mo. Sakay na mo oy. Kaloy po daw niyo may oy. Nangangyo na lang.